Mwiriwe neza bakundwa inshuti na bene data muri hano hamwe n'abadukurikira biciye kuri internet. Imigisha ya Kristo malayika w'isezerano yoba kuri mwebwe mwese no kuri jewe nanje, kandi muri kano kanya Kristo atuganirize biciye mu ijambo ryiwe, aganirize neza neza imitima yacu, bityo atwemerere kubona gutahura ijambo ryiwe rigenewe iki gihe ca nyuma. Ngomba gusoma mu kuvayo igice ca 23 kuva ku murongo wa 20 kugeza ku wa 23, ahavuga ngo ehengera ntume umumarayika imbere yanyu abazegame mu nzira abashikane aho nateguye, muze mumwubahe mumwumvire, ntimuze mumugararize, kuko atazobaharira ibicumuro vyanyu, kuko izina ryanje riri muri we. Ariko nimwamwumvira vy'ukuri mugakora ivyo nzovuga byose, nanje nzoba umwasi w'abasi banyu, nzoba umurwanizi w'abarwanya, kuko uwo mumarayika wanje azoja imbere yanyu gushitsa no mu Bamori no mu Baheti no mu Baferisi no mu Banyakanani no mu Bahiwi no mu Bayebusi, nanje nzogenda ndabarandura. Ese Imana yohezagira mu bugingo bwacu ijambo ryayo, kandi ihezagiza ubugingo bwacu ijambo ryayo, kandi twemerere no kuritahura. Murashobora gufata ivyicaro vyanyu. Mu vyeshure Yohana naho nyene Imana iratubwira kuri malayika wa Yesu, iratubwira mu gice ca 22 umurongo wa 16 mu vyeshure Yohana ati jewe Yesu ntumye umumarayika wanje gushingira intahe mwebwe ivyo kubw'amashengero, ni jewe munago wo gishitse ca Dawidi, ndi umwuzukuruza wiwe, kandi ndi kinyenyeri gica ibibatsi co mu gaturuturu. Rero ikigwa cacu mwa kano kanya ni umugisha wo kwubaha malayika w'Imana, ni kuvuga ngo malayika w'uhoraho, malayika wa yehe wehe. None ni kubera iki ari umugisha mu kubaha mu kumvira ijwi rya malayika w'Imana, ijwi rya malayika w'uhoraho? Imana yabivuze mu kuva igice ca 23 umurongo wa 20 kugeza ku wa 23, nuko yarungitswe kugira ngo arongore abantu abashikane mu gihugu c'isezerano, kandi muri malayika niho hari izina ry'Imana. Yavuze ngo ntimuze mumugararize, kuko atazobaharira ibicumuro vyanyu, kuko izina ryanje riri muri we. Aha malayika w'uhoraho ni umubiri wa teofaniya w'Imana, umubiri Imana igaragariramwo. Ni ukuvuga ko malayika w'uhoraho ni ukuvuga ko ari umuntu wo mu buringanire bwa gatandatu, umwe mu isezerano rya kera yabonwa n'abantu batandukanye, kandi bamwise malayika w'uhoraho. Niwe Mana ya Aburahamu, ya Isaka na Yakobo. ni ukuvuga ko ari ukugaragara kw'Imana, Imana igaragaye imeze nk'umuntu wo mu buringanire bwa gatandatu, ikagaragarira mu mubiri wo mu buringanire bwa gatandatu usa n'umubiri wacu, ariko mu buringanire bwa gatandatu. Yitwa kandi Jambo, yahoranye n'Imana, kandi yari Imana, kandi yaremye ibintu byose vyaremwe nawe. Mu vyaremwe byose nta kintu na kimwe kitaremwe nawe. Tubibwirwa mu gice ca mbere c'ubutumwa bwiza bwa Yohana
umurongo kuva ku wa mbere kugeza ku wa 18. Ndetse kandi haratubwira ngo kandi uwo jambo yihaye mubiri aba muri twebwe. Igihe jambo malayika w'uhoraho, malayika w'isezerano, igihe yigira umubiri akaba mu biremwa nk'abantu, twamumenye ku izina rya Yesu. Kandi turabona ko mu mubiri w'inyama, no kuvuga ngo mu gitwikirizo c'umubiri, niho hari izina ry'uwari ari imbere muri ico gitwikirizo kubw'igikorwa yari gukora, akagikorera ngaha ku isi biciye muri uwo mubiri w'inyama, biciye muri ico gitwikirizo c'umubiri. Malayika w'uhoraho, malayika w'isezerano, ariyo Mana nyene, umubiri wayo wa teofaniya igaragariye mu mubiri w'inyama witwa Yesu, yari gukora igikorwa c'ubucunguzi nk'umwagazi w'intama w'Imana ku musaraba i Karuvariyo. Kandi nico gituma yategerezwa kugira izina ry'Imana ry'ubucunguzi, ariryo yari gukoreramwo igikorwa c'ubucunguzi. Kandi yategerezwa kugirwa umwana w'Imana, guhindurwa. Arivyo vyabaye bibera ku musozi wo guhindurirwako imbere yo gukora igikorwa c'umwagazi w'intama w'Imana ku musaraba i Karuvariyo. Kandi Imana iri mw'ijuru yarabishingiye intahe, iravuga iti, uyu niwe mwana wanje nkunda, akampimbara, nimumwumve. Kandi rero yamaze kugirwa umwana w'Imana, yamaze guhindurwa, yashobora gukora igikorwa c'umwagazi w'intama w'Imana ku musaraba i Karuvariyo kugira ngo akure ivyaha vy'ikiremwa muntu. Rero dushobora kubona ko malayika w'uhoraho agaragariye umubiri w'umuntu mu buryo bw'umubiri, yakoze igikorwa gihwanye na kirya gihe, igikorwa categerezwa gukorwa muri kirya gihe. Kandi abumviye ijwi ry'Imana biciye mu kugaragara kwiwe, biciye muri malayika wiwe mw'isezerano rya kera, barahimbaye Imana. Bariko bumva ijwi ry'Imana biciye mu kugaragara kw'Imana, biciye mu mubiri wo mu buringanire bwa gatandatu, biciye mu mubiri, biciye mu gitwikirizo c'umubiri wa teofaniya wo mu buringanire bwa gatandatu. Hanyuma igihe Imana yagira umubiri w'inyama mw'ubu buringanire witwa Yesu, abumviye ijwi rya Yesu bariko bumvira ijwi ry'Imana. Nico gituma Yesu yashobora kuvuga ngo, ijambo wampaye nararibahaye, nabo bararyakiriye. Rero murabe, abumva ijwi ry'Imana biciye muri Yesu bariko bahimbara Imana, ariko abatumvira ijwi ry'Imana biciye muri Yesu bari hanze y'ubugombe bw'Imana. Yesu yaravuze ngo uw'Imana yumva ijwi ry'Imana. Rero Yesu azi neza uwo ari we, azi n'uwari ari imbere muri we, yashobora kuvuga ati, data aba muri jewe, niwe anyereka ibyo ntegerezwa gukora, kandi data arakora, nanje ndakora. Ibikorwa nkora sindabikora mvyigeneye, ariko ndabikora nk'uko data abinyeretse. Uko mbonye data abikora, nanje niko mpeza nkabikora. Ndetse n'ibindi dushobora kubona ko ibikorwa Imana yari irasezeranye gukora muri ico gihe, kugira ngo izobikore muri ico gihe, Yesu niwe yariko arabikora. Kubera iki? Kuko Imana yari iri muri Yesu, igaragariye mu mubiri w'umuntu. Nico gituma mutagatifu Pawulo mu gwete yandikiye Abaheburayo mu gice ca mbere
umurongo wa mbere n'uwa kabiri yavuze ngo, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatatu yavuze ngo, kera Imana yabaririye ba sogokuruza mu kanwa ko bavugishwa nayo mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi. Muri iyo minsi y'iherezo yabaririye twebwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo yashiriyeho kuba samuragwa wa byose, niwe yahaye kurema isi. Ntibiciye muri nde Imana mutagatifu Pawulo avuze ko yavugiyemwo mu minsi ya nyuma, ntibiciye mu mwana wayo, biciye muri Yesu. Haramaze guhera imyaka 2000 kuva kuri Kristo kugeza ubu, kandi ibyo mutagatifu Pawulo yavuze yuko ijya minsi Yesu yavuze, ijya minsi Imana yavuze biciye muri Yesu ko yari iminsi ya nyuma, ibyo biracabandanya kuba ukuri. Yari iminsi ya nyuma kubera ko iminsi ya nyuma yatanguye igihe Yesu yari afise hagati y'imyaka 3 n'imyaka 7 y'amavuko, kuko ikimumbi ca gatanu catanguye igihe Yesu yari afise hagati y'imyaka 3 n'imyaka 7 y'amavuko. Iminsi ya nyuma imbere y'Imana kubiremwa abantu ni ibintu bya nyuma, ari byo ari ikimumbi ca gatanu, ikimumbi ca gatandatu hamwe n'ikimpumbi c'indwi. Kandi kuri uno munsi wa nyuma turabona ko Yesu Kristo yavuze biciye mu bihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga muri ino myaka 2000 yaheze. Yesu Kristo muri mpwemu yera yavuze biciye mu ntumwa ziwe, ndetse biciye no mu bamalayika n'intumwa bihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga. Muri iki gihe ca nyuma naho Yesu Kristo muri mpwemu yera azovuga biciye muri malayika wiwe ntumwa. Aho ni ku munsi wa nyuma. Rero uwuza mu izina ry'umwami akagirwa umwana w'Imana, agahindurwa mu gihe aba afise ubukozi bwiwe, mwitegereze, ni umuvugishwa w'ikiringo. Abavugishwa b'ibihe by'ishengero ntibagera ubwo bagirwa abana b'Imana bahindurwa, ariko abavugishwa b'ibiringo bo bashobora guhindurwa nk'uko Yesu nawe yahinduwe. Uwundi muvugishwa w'ikiringo azohindurwa, azogirwa umwana w'Imana, na muvugishwa w'ikiringo c'ubwami, ari we azohindurwa ku munsi wa nyuma, no kuvuga ngo mu kimpumbi c'indwi, kandi uwo ni malayika ubw'umwami Yesu Kristo. Rero abantu bose bubashe, bumviye mu isezerano rya kera, bakumvira ijwi ry'Imana, ijwi rya malayika w'isezerano, ijwi rya malayika w'uhoraho, biciye mu muvugishwa Mose, ndetse biciye no mu bavugishwa batandukanye Imana yarungitse, irungika kugira ngo abantu bagaruke ku Mana igihe baba bitandukanije n'Imana. Barahimbaye Imana kuko bumviye ijwi rya malayika w'uhoraho, ijwi rya malayika w'isezerano, ari we yariko agaragarira mu muvugishwa Mose, ndetse kandi anagaragarira mu rwego ruto mu bavugishwa batandukanye bo mu bwoko bw'Heburayo mu kiringo c'ivyagezwe. Hanyuma yaje yigaragariza mu mwuzuro wose mu muvugishwa w'ikiringo c'ubuntu, Yesu w'i Nazareti. Kandi uko kwabaye kuza kwa mbere kwa Kristo, kuza kwa mbere kwa malayika w'uhoraho, kwa malayika w'isezerano, agaragaye mu mwuzuro wose, kandi yaje mu mubiri waremwe n'Imana mu nda y'umwigeme w'inkumi yitwa Mariya, ari we ari mushiki wacu. Rero ku munsi wa nyuma turafise isezerano ryasezeranywe na Yesu Kristo, isezerano ry'umuzuko w'abapfuye bizera Kristo. Ku munsi wa nyuma, no kuvuga ngo mu kimpumbi c'indwi, kandi turafise isezerano ryo guhindurwa kwa twebwe abakiri bazima. Turafise isezerano ry'ijwi rirenga ry'inzamba rivuze,
rigahamagara rikegeranya abatoranijwe. turafise isezerano ry'ubu butumwa bw'ijuru rirenga ry'inzamba, aribwo butumwa bw'inkuru nziza y'ubwami bugahishura ibanga ry'ikimatanije c'indwi, ibanga ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo, ibanga ryo kuza kwa malayika w'isezerano, kuza kwa malayika uhoraho umwe yamye agaragara mu isezerano rya kera, agaragarira mu bavugishwa batandukanye yarungitse, hanyuma agaragarira no muri Yesu mu mwuzuro wose, hanyuma yagaragariye no mu bigishwa mu ntumwa hamwe no mu bamarayika ntumwa mu mugabane uhwanye na buri gihe. kuri uno munsi wa nyuma naho azogaragarira muri malayika ntumwa w'umwami Yesu Kristo, ari we muvugishwa ntumwa w'ikiringo c'ubwami. kandi nk'uko abumviye malayika ntumwa wa buri gihe baba ariko bumvira ijwi rya malayika w'isezerano, ijwi rya Yesu Kristo, ijwi rya mpwemu yera, kandi barahimbaye Imana, barahamagagwa, baregeranwa, bashigwa mu mubiri w'ibanga wa Kristo, baradomwa kw'ikimenyetso mu mubiri w'ibanga wa Kristo, badomwa kw'ikimenyetso c'Imana nzima, badomwa kw'ikimenyetso ca mpwemu yera, baronka bityo kuvuka bwa kabiri, baronka umubiri wa teofani mu buringanire bwa gatandatu. kandi barafise isezerano ku munsi wa nyuma, isezerano ryo kuzozuka ku munsi wa nyuma bari mu mibiri ihoraho. natwe rero ababayeho kuri uno munsi wa nyuma, natwe nyene twari kuba turiko twumvira ijwi rya malayika uhoraho, ijwi rya malayika w'isezerano, Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, imwe yigira umubiri ikitwa Yesu Kristo mu myaka 2000 iheze, niyo kandi uva mu gihugu mu kindi yamye igaragarira mu bamarayika ntumwa umugabane uhwanye na buri gihe. ku munsi wa nyuma naho iyo Mana izogaragarira muri malayika wayo ntumwa, ituvugishe, ituganirize, itumenyeshe ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. kandi abazoba bariko bumva ijwi rya malayika w'umwami Yesu Kristo, mu yandi majambo bazoba bariko bumva ijwi rya malayika w'isezerano, malayika uhoraho atuganiriza biciye muri malayika w'umwami Yesu Kristo. malayika w'umwami Yesu Kristo ni umuvugishwa w'ikiringo c'ubwami, aza mu izina ry'umwami Yesu Kristo, aza mu izina rihoraho ry'umwami Yesu Kristo. kandi nico gituma kuba ari umwana w'Imana aza mu izina rihoraho ry'umwami Yesu Kristo, afise isezerano mu byiciro Yohana igice ca 2:17 rivuga riti, uwunesha nzomuha kurya kuri manu yanyegejwe, kandi nzomwandikako. manu yanyegejwe ni uguhishurirwa kwa Yesu Kristo ko mu kiringo c'ubwami, uguhishurirwa kukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intambwe yo mu muryango wa Yuda nk'umwami w'abami, hamwe n'uganza baganza mu gihugu aciwe cyo kwisubiza ivyiwe, uguhishurirwa kurunganwe, uguhishurirwa kurunganwe rugiye kuza hanyuma y'ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga no hanyuma y'ikiringo c'ubuntu, urunganwe ruzoza mu kiringo c'ubwami. uko niko guhishurirwa, uguhishurirwaho kuza kwa kabiri kwa Kristo, niko guhishurirwa bazoba bafise abo mw'urwo runganwe rwose ruzoza mu kimpumbi c'indwi. kandi isi izokuzura ubumenyi bw'icubahiro c'uhoraho mu kuza kwiwe kwa kabiri, no kuvuga ngo mu kugaragara kw'icubahiro c'uhoraho, mu kugaragara kwa malayika w'isezerano, mu kwigaragaza kwiwe kwa kabiri agaragariye mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma biciye muri malayika wiwe ntumwa. kandi kubera ko uko kugaragara agaragarira mu mwana w'Imana, ategerezwa kuza uwo mwana akaza mu izina ry'umwami. kandi nico gituma hariho isezerano rivuga ko Kristo azomuha akabuye kera, kandi kuri ako kabuye handitswe kw'izina ata muntu n'umwe azi,
izina risha atamuntu n'umwe azi kiretse uwuzo rihabwa. Ako kabuye kera ni rya buye ritasituwe n'amaboko, rimwe umuvugishwa Daniyeli yabona igihe yariko asigura inzozi zagizwe n'umwami Nebukadineza mu gice ca kabiri co mu gitabo c'uwavugishwa n'Imana Daniyeli. Kandi ako kabuye kera no kuza kw'ibuye ridasituwe n'amaboko, no kuza kw'ibuye rikomeza imfuruka, ibuye abubatsi bagaye, no kuza kw'iri buye rikomeza imfuruka, kuza kwa Kristo ku munsi wa nyuma, kuko niwe buye rikomeza imfuruka, rimwe abubatsi b'amadini, abakuru b'amadini bo mu bwoko bw'Abaheburayo, umuherezi mukuru hamwe na sebukwe, ubundi muherezi mukuru yari yabayeho mu gihe cabanjirije igihe ca Kayifa, ariwe yari Anasi. Abo baherezi bakuru hamwe n'inama nkuru y'ikombe, uretse Yozefu w'i Arimateya hamwe na Gamaliyeli na Nikodemu, kumbure n'abandi nabo nyene bari bahuje na Gamaliyeli, Yozefu w'i Arimateya hamwe na Nikodemu, abasigaye bashibuye ibuye rikomeza imfuruka, bashibura Yesu Kristo malayika w'isezerano agaragariye mu mubiri w'umuntu mu kuza kwiwe kwa mbere. Kwari kuza kwa jambo mu mubiri w'umuntu, mu yandi majambo yajazanye izina ry'Imana, kuko kuba kwari kuza kwa jambo, kuza kwa malayika w'isezerano, izina ry'Imana ryari ririhe? Muri malayika w'uhoraho, muri malayika w'isezerano. Kandi igihe yaza mu mubiri w'umuntu, izina ry'Imana ryari riri ngaho, izina ry'ubucunguzi. Ku munsi wa nyuma jambo w'Imana aragaruka mu vyecuro Yohana mu gice ca 19, kandi aza agaragaye nk'ugendera ku farasi y'igitare yo mu vyecuro Yohana igice ca 19 umurongo wa 11 kugeza ku 21. Kristo yaravuze muri Yohana igice ca 12 umurongo wa 28 ati, Data shimagiza izina ryawe. Mbega Imana yaciye ivuga gute? Data shimagiza izina ryawe, maze ijwi riva mu ijuru riti, ndarishimagije kandi nzokongera kurishimagiza. Yararishimagije mu kuza kwa mbere kwa jambo yigize umubiri, kandi azokongera arishimagize mu kuza kwa kabiri kwa jambo yigize umubiri, yambaye umubiri. Mbega none azoba ari iki ukuza kwa jambo, ukuza kw'ijambo ryambaye umubiri ku munsi wa nyuma? Reka turabe ukuzoba rukuza kugendera ku farasi y'igitare yo mu vyecuro Yohana igice ca 19, ariko kuza kwa jambo w'Imana. Urupapuro rw'amajana 256 mu gitabo c'imatanijwe, Revera William Branham yaravuze ngo, ariko igihe umwami wacu azogaragarira ku isi, azoza agendera ku farasi yera derere nk'urubura, kandi azoba ari Emanuweli mu mwuzuro, ijambo ry'Imana ryambaye umubiri mu muntu. Ijambo ry'Imana ryambaye umubiri mu muntu ni ukuza kugendera ku farasi y'igitare yo mu vyecuro Yohana igice ca 19, no kuza kwa jambo yahoranye n'Imana kandi yari Imana, no kuza kwa malayika w'isezerano, ukuza kwa malayika w'uhoraho, ukuza kwa Yesu Kristo agaragariye mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma muri malayika wiwe ntumwa. Ariko malayika wiwe ntumwa ntabwo ari umwami Yesu Kristo, ariko muri we niho umwami Yesu Kristo azoba ari agaragaye muri mpwemu yera ku munsi wa nyuma. Kandi mu yandi majambo, uwo niwe malayika ntumwa wa Yesu Kristo, yakira aronka ka kabuye kera kanditswe ku izina risha, no kuvuga niwe yakira Kristo mu kuza kwiwe kwa kabiri, kandi amwakira mu izina risha,
mu izina ry'iwe risha. Nico gituma mu vyeshuro Yohana igice ca kabiri naho turahafise isezerano ry'uwunesha, hatubwira ngo igice ca gatatu murongo wa 12 haravuga ngo unesha nzomugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanje, kandi ntazosohoka ukundi, nanje nzomwandika kw'izina ry'Imana yanje n'iry'umugwa w'Imana yanje, niwo Yerusalemu musha ugururuka uvuye mu ijuru ku Mana yanje, kandi nzomwandika kw'izina ryanje risha. Kristo asezeranye kwandika kunesha, asezeranye kumwandikako izina ry'Imana yacu, izina rihoraho ry'Imana yehe wehe, hamwe n'izina ry'umugwa w'Imana yacu, ari naryo zina nyene ry'Imana yacu, n'izina risha ryiwe, izina risha ry'umwami Yesu Kristo. Kuko igihe Kristo yapfa akazuka akaduga mu ijuru, yarose izina risha. Rero dushobora kubona impamvu avuze ko akabuye kera ariko kuza kwa kabiri kwa Kristo, dushobora kubona ingene avuze ko kaza kandizwa kw'izina risha, ndetse kandi dushobora no kubona igituma Kristo yavuze ko azokwandika kunesha izina ry'Imana yacu n'izina ry'umugwa w'Imana yacu hamwe n'izina ry'iwe risha. Ni ukubera ko we yarose izina risha igihe yaduga mu ijuru yanesheje. Integuza kuza kwa kabiri kwa Kristo, Revera William Branham aratubwira ku rupapuro rw'131 mu gitabo cy'ibimatanije, atubwira uku gukurikira ibijanye n'iri zina risha. Aratubwira ngo Yesu rero igihe yari akiri ku isi yitwa Yesu umucunguzi, kuko yari umucunguzi igihe yari ari ku isi, ariko igihe yanesha kuzimu na rupfu yarabinesheje araduzwa, niho re yacaronka izina risha. Niyo mpamvu ituma batakamba bakavuza urwamo rwinshi ntihagire ikintu na kimwe baronka, rizohishurwa mu mituragaro. Mwiyumvire kuri iri banga, aja agendera ku ifarasi, hategerezwa kuba ikintu gihindura iri shengero. Mwebwe ivyo murabizi, hategerezwa kuza ikintu. Rero mwitegereze, nta n'umwe yarazi iryo zina uretse we wenyene. Yambaye impuzu zajabetswe mu maraso kandi yitwa Jambo w'Imana. Ingabo zo mu ijuru ziramukurikira zicaye ku mafarasi y'ibitare, zambaye impuzu nziza zera derere zitanduye. Mu kanwa kiwe havamwo inkota ikarishe kugira ngo ayikubitishe amahanga. Azoyaragiza inkoni y'icuma kandi aganishiriza ibirenge mu bwato vino y'uburake bw'inkazi bw'Imana ishobora byose. Kandi ku mpuzu ziwe no ku kibero afise izina ryanditsweko ngo Mwami w'abami, uganza abaganza. Ivyeshuro Yohana igice ca 19 umurongo wa 13 kugeza kwa 16. Aho ni Mesiya aje, aho ni hari. Ni ugendera ku farasi y'igitare yo mu vyeshuro Yohana igice ca 19. Kristo aje ku munsi wa nyuma, kandi uwazoba ari Jambo, ijambo ryambaye umubiri mu muntu wo muri iki gihe ca nyuma, ari wazoba ari malayika w'umwami Yesu Kristo. Nico gituma uwunesha azoba ku munsi wa nyuma yitondera ibikorwa vya Kristo kugeza ku iherezo.
niwe azohabwa kano kabuye kera kanditswe ku izina risha, kandi azomwandikako izina ry'Imana yacu n'izina ry'umugwa w'Imana yacu hamwe n'izina risha ry'umwami Yesu Kristo, kandi azomuha ubutware bwo kuganza amahanga, ndetse kandi azokwicarana na Kristo ku ntebe yiwe y'ubwami. Kristo yabivuze mu gice cya 2 umurongo wa 26 kugeza ku 28 mu vyeshure Yohana. Unesha akitondera ibikorwa vyanje gushitsa ku iherezo, nzomuha ububasha bwo kuganza amahanga. Azomuha ububasha bwo kuganza amahanga, kandi ivyo bisobanura ko uwanesha, bisigura ko azohindurwa, azokirwa umwana w'Imana ku iherezo, ku munsi w'indwi mu kimpumbi c'indwi, mu gihe ciwe ko bizifuruka, kandi azogaragara ku isi nk'uwa mbere mu bana ba Yesu Kristo, uwa mbere mu bagize ishengero rya Yesu Kristo, azogirwa umwana w'Imana, kandi aho ni naho hazoza uguhindurwa, ugugirwa abana b'Imana kw'abahungu n'abakobwa b'Imana bose bazoba babaye ngaha ku isi mu gihe ca nyuma, ndetse n'abapfuye bizera Kristo ari bo bana b'Imana bandi begukira ishengero ry'umwami Yesu Kristo, aho bazozuka bari mu mibiri ihoraho, bityo nabo nyene bazoronka uguhindurwa, ukugirwa abana b'Imana, bagaragare ku isi nk'abahungu n'abakobwa b'Imana bafise imibiri ihoraho. No kuvuga ko nabo nyene bazogirwa abana b'Imana, bakaronka ugucungurwa k'umubiri. No kuvuga ko bazoronka umubiri musha. Gucungura bisigura gusubiza ikintu mu kibanza cakomotsemwo, aho cakomotse. Abana b'Imana nabo bazokongera kugira umubiri uhoraho, umubiri uhoraho udapfa, utabora, kandi uhawe ubwiza, kugira ngo babane na Kristo ibihe bidashira. Azoronka ububasha bwose, kuko bazoronka ububasha bwose, kuko bazogaragazwa nk'abami n'abaherezi mu nganje y'ubwiza bw'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Azoyaragiza inkoni y'icuma nk'uko bumenagura inzavya z'ibumba, nk'uko nanje nahawe na Data. Kandi nzomuha ikinyenyeri co mu gaturuturu. Mbega none niki inyenyeri yo mu gaturuturu? Kristo niwe nyenyeri yo mu gaturuturu ikayangana, nk'uko biri mu vyeshure Yohana igice ca 22 umurongo wa 16. Ahatubwira igihe yarungika malayika wiwe, yaravuze ngo jewe Yesu ntumye umumarayika wanje gushingire nahe mwebwe ivyo kubw'amashengero. Ni jewe munago wo Yesu ca Dawidi, kandi ndi umwuzukuruza wiwe, kandi ndi kinyenyeri gica ibibatsi co mu gaturuturu. Nakuvuga ko uwunesha aronka inyenyeri ica ibibatsi yo mu gaturuturu, yakira Kristo mu kuza kwiwe kwa kabiri, kandi Kristo azokwigaragariza muri we ku munsi wa nyuma. Kristo muri mpwemu yera azokwigaragariza mu unesha, muri malayika wiwe ntumwa, kandi kubera ko aza mu izina ry'iwe risha, ariryo zina rihoraho ry'Imana, aza mu izina azoganzirizamwo mu nganje y'imyaka 1000 hamwe n'ibihe bidashira. Uwunesha aronka iryo zina, kandi aza muri iryo zina ku munsi wa nyuma, atangaza avuga ubutumwa bw'ijwi rirengaje nzamba, ubutumwa bwiza bw'ubwami.
bityo hahamagagwe hegeranwe abatonejwe n'Imana bose, ari bo bazoba bariko bumva iri jwi rirenga ry'inzamba, ari ryo jwi rya Kristo malayika w'isezerano, malayika uhoraho agaragaye biciye muri malayika wiwe ntumwa, atumenyesha ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Kandi ab'Imana bazoba bariko bumva ijwi ry'Imana, ijwi rya Kristo, ijwi rya malayika w'uhoraho, ijwi rya malayika w'isezerano biciye muri malayika wiwe ntumwa, kandi bazoba bariko bakurikira umwami Yesu Kristo yigaragarije muri malayika wiwe ntumwa ku munsi wa nyuma. Kandi Kristo azatujana mu gihugu c'isezerano c'umubiri musha, hamwe no mu gihugu c'isezerano c'inganje y'ubwiza y'imyaka 1000. Mu gihe c'umuvugishwa n'Imana Samuweli, ijwi ry'Imana ryari ririhe? Umuvugishwa Samuweli. Abumvise ijwi rya Samuweli bariko bumva ijwi ry'Imana biciye mu muvugishwa Samuweli. Turabwirwa n'Imana biciye mu muvugishwa Samuweli ngaha ino nkuru iyo muri Bibiliya mu gice ca 15 umurongo wa 17 ukabandanya. Samuweli aramubwira ati, naho wari ikengereye, niko yabwiye Sawuli. Reka turabe ku murongo wa 16 tukabandanya kugira ngo tubitahure neza. Aravuga ngo, maze Samuweli yishura Sawuli ati, hagarara hinge nkubarire nanje ivyo Uhoraho yarayambariye iri joro. Aramwishura ati, ego mbivuga. Samuweli aramubwira ati, naho wari ikengereye, mbega ntiwagizwe uwo kuganza imiryango y'Abisirayeli? Uhoraho ntiyakwimikishije amavuta ngo ube umwami w'Abisirayeli, kandi akagutuma ku rubanza, akakubwira ati, genda ugeseze rwose b'abanyabyaha b'Abamaleki, ubarwanye gushitsa baherengeteye. None se niki cakubujije kumvira Uhoraho ukagurukira ku minyago ugakora ibyo Uhoraho abona ko ari bibi? Maze Sawuli yishura Samuweli aterega, Uhoraho naramwumviye, kandi urwo rubanza Uhoraho yantumyeko nararumaze. Nazanye Agagi umwami w'Abanyamaleki, kandi Abamaleki ubwabo narabagesheje rwose. Rero mwitegereze ingene Sawuli yishuye hano. Yishuye mu buryo bwo kwishima, yishuranye amanyama menshi, arivyo bidahimbara Imana. Namwe umuvugishwa yaramubwiye ko atari yumviye ijwi ry'Imana. Sawuli ahubwo yari guca avuga ati, nyereka ibintu ntumviyemwo ijwi ry'Imana. Akamenya ko atumviye ijwi ry'Imana, agasaba imbabazi. Ariko Sawuli yishuranye amanyama menshi, yishura ko yumviye ijwi ry'Imana, ariko yari yumviye ijwi ry'Imana igice kimwe, ariko ntiyari yashikije ibintu byose ijwi ry'Imana ryari ryavutse biciye mu muvugishwa n'Imana Samuweli. Haravuga ngo, ariko abantu nibo bakuye intama n'inka muzo banyaze, izarusha izindi kuba nziza, muzagira zigesezwe, ngo zize zibe izo gushikanira Uhoraho, ngo zize zibe izo gushikanira Uhoraho Imana yawe kw'ibimazi ngaha i Gilugari. Rero bari bafashe mu minyago ivyo gushikanira Uhoraho, ivyo gutanga kw'ikimazi c'Uhoraho, arivyo vyari bibi.
rero imana yari yatumye biciye muri samuweli, yari yatumye sawuli kugeseza zaba intama ndetse n'inka nazo. samuweli haramwishyura ati, mbega uhoraho ahimbarwa n'ibimazi byonswa n'ibindi bimazi gusumba umwumviye? mbega niki gihimbara uhoraho cyane? ahimbarwa n'uwumvira ijwi ry'Imana, ijambo ry'Imana yacu. erega kumvira gusumba ibimazi no kuyoboka gusumba ibinure by'imfizi z'intama, kuko ubugarariji ari cyo kimwe n'icaha c'ubupfumu, kandi kuba ntagondwa ni kimwe no gusenga ibishushanyo n'ibigirwamana. ibyo bintu bibiri byose byari biri kuri Sawuli mu kutumvira ijwi ry'Imana biciye umuvugishwa n'Imana Samuweli. ko wasi ijambo ry'Uhoraho, nawe yanse kuba ku ngoma. uwanka ijambo ry'Imana nawe yankwa n'Imana. Kristo bwiwe ariko aravuga kuri ibi bintu, aratubwira muri Matayo mutagatifu igice, reka tubirabe. muri kimwe muri ivyo bice vyo muri Matayo haratubwira ngo, uwuzotegwa isoni no kunyemera hamwe no kwemera amajambo yanje, nanje nzotegwa isoni no kumwemera imbere ya Data hamwe n'imbere y'abamarayika biwe bera. reka turabe aho dusanga ico gisomwa. sinari nagitegekanije hano, ariko reka turabe ko nokibona. ntabwo ndagifise ngaha hafi, ariko mwebwe murazi ko ico gisomwa, murazi ko kiri muri Bibiliya. kandi umuntu wese bizotera isoni kwemera umwana w'umuntu Yesu Kristo, nawe nyene bizomutera isoni kwemera uwo muntu. Mariko mutagatifu igice 8 umurongo wa 34 kugeza ku 38 haravuga ngo, ahamagara ishengero bo n'abigishwa biwe, arababwira ati, umuntu ntiyagomba kunkurikira niyiyanke, yikorera umusaraba wiwe ankurikire. kuko ugomba gukiza ubugingo bwiwe azobubura, ariko uzoheba ubugingo bwiwe ku bwanje no ku bw'ubutumwa bwiza azobukiza. kandi umuntu vyomumarira iki kunguka ibyo mw'isi byose niyaka ubugingo bwiwe ku ciru? mbega umuntu yotanga iki ngo acungure ubugingo bwiwe? kuko umuntu wese bizotera isoni kunyemera no kwemera amajambo yanje muri iki gihe c'ubusambanyi kandi c'ikinyabyaha, n'umwana w'umuntu bizomutera isoni kumwemera aho azozira, afise ubwiza bwa se, azananye n'abamarayika bera. umuntu bizotera isoni kwemera Kristo, nawe nyene bizomutera isoni kwemera uwo muntu mu kuza kwiwe kwa kabiri. havuga ngo,
n'umwana w'umuntu bizomutera isoni kumwemera aho azozira afise ubwiza bwa se azananye n'abamarayika bera. Aha ni mu kuza kwa kabiri kwa Kristo. Kandi mu kuza k'umwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwe, ariko ari ugushitswa kw'iyerekwa ryo ku musozi wo guhindurirwako, aherekanywe ukuza k'umwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwe, aje mu maso hiwe hameze nk'izuba, ni ukuvuga ngo aje nk'umwami w'abami n'uganza abaganza, kuko izuba ni umwami w'ibindi binyasi, kandi azananye n'abamarayika biwe ari bo ngaho bari Mose na Eliya. Kuko mu kuza k'umwana w'umuntu ubukozi bwa Mose n'ubwa Eliya nabwo nyene niho buzoba bwibereye. Mbega none azoba ari ubukozi bwa Mose na Eliya ku munsi wa nyuma? Azoba ari iki ukuza kwa Mose na Eliya ku munsi wa nyuma? Ubukozi bwa Eliya bwaragaragaye inshuro 4 ku isi. Inshuro ya mbere hari muri Eliya w'Utishubi, inshuro ya kabiri hari muri Elisa mu migabane ibiri, inshuro ya gatatu muri Yohana Umubatizi, mu nshuro ya kane naho muri Revera William Marion Branham. Muri Yohana Umubatizi ateguriza ukuza kwa mbere kwa Kristo, hamwe no muri Revera William Branham ateguriza ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Kandi inshuro ya gatanu bwo ubukozi bwa Eliya buzogaragara ku isi ni muri umwe w'umumyelayi ibiri mu gushitswa kukuza kumwe w'umumyelayi ibiri yo mu byeshuro Yohana igice ca 19 umurongo wa 3 kugeza ku w'indwi, na muri Zakariya no muri Zekariya igice ca 4 umurongo wa 10 kugeza kwa 14. Kandi azoba ari iki ukuza kwa Eliya mu kwigaragaza kwiwe kwa gatanu nk'umwe w'umumyelayi ibiri, kugira ngo ajane ubutumwa mu bwoko bw'Aheburayo. Mwibuke ko ubukozi bwa Eliya, mwibuke ko bwagaragaye yakoranye n'Abaheburayo ndetse n'abanyamahanga. Rero barabajije Revera William Marion Branham mwiyinga ry'ibikorane byo kumenwa kw'imatanije ndwi mu gikorane c'ibibazo n'inyishu mu ikibazo ca 11 arico kiri ku rupapuro rw'amajana 399 mu gitabo c'imatanije mu Espanyol. Baramubajije bati, Eliya azoza kubwira ubutumwa Abayuda numwe Eliya w'ukuri umwe yarahari mu misi ya Ahabu, canke azoba ari mpwemu ya Eliya iri mu wundi muntu? Yabishuye ngo, ndiyumvira ko azoba ari umuntu wo muri iki gihe asizwe iyo mpwemu, kuko hariya igihe Eliya yari yaduze, Elisa nawe agahura n'abana babiga ivyo buvugishwa, bo baravuze bati, mpwemu ya Eliya yimukiye kuri Elisa. Nuko Elisa yakora co kimwe na Eliya. Azoba ari iki ukuza kwa Eliya mu nshuro ya gatanu? Azoba ari ukuza kwa Eliya ubuzobwira ubutumwa ubwoko bw'Aheburayo? Azoba ari ukuza kwa Eliya ariwe umwe wo mu myelayi ibiri? azoba ari ukuza kwa mpwemu y'ubukozi ya Eliya mu muntu wo muri iki gihe. Nitwabona uwo muntu, tuzobona Eliya mu kwigaragaza kwe kwa gatanu, tuzobona umwe wo mu myelayi ibiri. Tuzoba tubonye ngaho, tuzoba tubonye umusigwa asizwe ino mpwemu y'ubukozi ya Eliya, kandi ategerezwa kuba ari umuvugishwa n'Imana. Hanyuma y'integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo, ariwe malayika ntumwa
malayika ntumwa w'igihe cy'indwi cy'ishengero ry'abanyamahanga, uwukurikira umuvugishwa n'Imana ntumwa ategerezwa kuza ni umuvugishwa w'ikiringo cy'ubwami, ni ukuvuga ngo umuvugishwa w'ikiringo. kandi mu yandi majambo ni malayika ntumwa w'igihe cibuye rigumye imfuruka, kandi mu yandi majambo ni malayika w'umwami Yesu Kristo. rero muri malayika w'umwami Yesu Kristo niho hazoba hari ubukozi bwa Eliya bugaragaye mu nshuro ya gatanu ku munsi wa nyuma. kandi kubera ko malayika w'umwami Yesu Kristo azoba ari mu ishengero ryiwe ryo mu mahanga, mu ishengero rya Yesu Kristo, kubera ko ari uwugize ishengero rya Yesu Kristo, uwacunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo, azobanza kuba hagati mu ishengero ry'abanyamahanga, kandi Kristo azogaragarira muri mpwemu yera, muri malayika wiwe ntumwa, akora ubukozi bwa Eliya ku munsi wa nyuma. ku rupapuro rw'449 mu gitabo cy'imatanije mu Gisipanyolo atubwira kuri Eliya, yaravuze ngo impwemu imwe rudende yamye iri ku isi nzi yotegerezwa kuba ari Eliya, nk'uko byabaye mu gihe ciwe, kandi uko niko byahanuwe, byavugijwe ko bizoba, kuko mpwemu yiwe ntiyari kindi uretse impwemu ya Kristo. igihe Kristo yaza, we yari umwuzuro, yari Imana y'abavugishwa n'Imana. rero murabe, murumva ko ari mpwemu ya Kristo imwe yari iri mu muvugishwa Eliya, ikora bwa bukozi, burya bukozi. yari ya mpwemu nyene ya Kristo, mpwemu yera, niyo yari iri muri Elisa, ikora ubukozi bwa Eliya mu nshuro ya kabiri, kuko ubukozi bwose ni bwa Kristo, ni bwa malayika w'isezerano, ubukozi ni bwa mpwemu yera. hanyuma yari iri no muri Yohana Umubatizi, ikora burya bukozi yari yakoreye mu muvugishwa Eliya. nico gituma icanditswe mu malayika mukuru Gaburiyeli yabwiye umuherezi Zakariya ko azovyara umwana biciye mu mugore wiwe Elizabeti, kandi izina bari kumwita ryari kuba Yohana, kandi yari kuzuzwa mpwemu yera akiri no mu nda ya nyina. igihe Mariya, igihe yaja kuramutsa yagendera Elizabeti, Yohana yari ari mu nda ya Elizabeti, Yesu nawe yari ari mu nda ya Mariya. igihe Elizabeti yumva intasho y'indamukanyo, Yohana Umubatizi uwo ari mu nda ya Elizabeti, kandi yari afise nk'amezi 6, aho muri iyo nda yarasimbasimbye kubw'umunezero, aho niho yujujwe mpwemu yera akiri mu nda ya nyina. kandi turabona ko Yohana Umubatizi akiri mu nda ya nyina, turabona ko yari yarose mpwemu w'Imana ndetse n'imbere y'uko avuka. rero mpwemu ya Kristo imwe yari iri muri Yohana Umubatizi, ikora ubukozi bwa Eliya mu nshuro ya gatatu, hanyuma yari iri no muri Revera William Branham, ikora ubukozi bwa Eliya mu nshuro ya 4. kandi ku munsi wa nyuma naho mpwemu ya Kristo mbega izo bigaragariye muri inde? muri malayika wiwe ntumwa, atumenyesha ibintu byose bitegerezwa kubaho vuba, kandi ubukozi bwose bwasezeranijwe ko buzogaragara ku munsi wa nyuma buzogaragara, bugaragazwa na mpwemu yera biciye muri malayika wiwe ntumwa. ubukozi bwa Eliya bwasezeranijwe ko buzogaragara ku munsi wa nyuma, nuko rero ni mpwemu yera azobugaragaza, mpwemu wa Kristo
abugaragaza biciye muri malayika wiwe ntumwa. Ubukozi bwa Mose bwarasezeranije ko buzogaragara ku munsi wa nyuma, azobugaragaza Kristo muri mpwemu yera biciye muri malayika wiwe ntumwa. Ubukozi bwa Yesu bwarasezeranije ko buzogaragara ku munsi wa nyuma, azobugaragaza Yesu Kristo mpwemu yera, azobugaragaza ku munsi wa nyuma biciye muri malayika wiwe ntumwa. Aho rero niho tuzoba dufise ubwo bukozi buhambaye butatu bwasezeranije ko buzogaragara ku isi, bugaragarire mu banyamahanga mu ishengero rya Yesu Kristo hamwe no mu bwoko bw'abaheburayo muri iki gihe cya nyuma. None mwabonye ingene byose byoroshe, kandi ibyo bizoba biciye mu kuza kugendera ku farasi y'igitare yo mu Vyeshuwe 19, ariko kuza kwa Yesu Kristo mpwemu yera aje ku munsi wa nyuma agaragariye mu mubiri w'umuntu muri malayika wiwe ntumwa. Igihe umwami wacu azoseruka ku isi, wazoza agendera ku farasi y'igitare, ifarasi yera derere nk'urubura, kandi azoba ari Emanuweli mu mwuzuro, ijambo ry'Imana ryambaye umubiri mu muntu. Ivyo vyavuzwe na Revera William Branham nteguza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Iryo niryo banga ryo kuza kugendera ku ifarasi y'igitare yo mu Vyeshuwe Yohana igice ca 19, na malayika w'inkomezi amanuka avuye mu ijuru mu Vyeshuwe Yohana igice c'10, nk'intumwa ya Isirayeli, ariwe malayika w'Uhoraho, malayika w'isezerano. Ariko ategerezwa gufata umubiri w'inyama kugira ngo yigaragarize mu ishengero ry'iwe bwa mbere na mbere, hanyuma yigaragarize no mu bwoko bw'Abaheburayo. Kandi uwo mubiri w'inyama ni malayika w'umwami Yesu Kristo aje ku munsi wa nyuma, aje mu ishengero rya Yesu Kristo, kandi akaba n'igikoresho cya Kristo ku munsi wa nyuma. Ku rupapuro rw'146 mu gitabo cy'imatanije mu Gisipanyolo, Revera William Branham yaravuze ngo, kandi mw'ico gihe nyene umugwanizi akoroka avuye mu ijuru akambara umubiri mu muntu, mpwemu yera araduga akaza yambaye umubiri mu muntu. Ku munsi wa nyuma mu kimpumbi c'indwi arico tugezemwo, mu gihe twokongera ku kirangamisi imyaka cacerewe, ku ruhande rumwe Sekibi arakoroka akava mu ijuru, arashibugwa agakoroka akava mu ijuru, akaza yambaye umubiri mu muntu, no kuvuga ngo muri Antikristo, mu muntu w'icaha, kandi ni igikoko. Ku rundi ruhande naho, mu mugambi w'Imana mu ishengero rya Yesu Kristo, mpwemu yera umwe yamye ari mu ishengero ryiwe agenda araduga uva mu ntambo kuja mu yindi, uva no mu gihe uja mu kindi, yagiye araduga. Ku munsi wa nyuma naho araduga, akadugira mu gihe c'ibiri gumye furuka, mu gihe c'ibiri komeze furuka, akaza yambaye umubiri mu muntu wo mu gihe c'ibiri komeze furuka, ari we ntumwa y'igihe c'ibiri komeze furuka, niwe malayika w'umwami Yesu Kristo. Kandi biciye muri malayika wiwe ntumwa, mpwemu yera agaragariye mu mubiri w'umuntu ugendera ku farasi y'igitare yo mu Vyeshuwe 19 murongo wa 11 kugeza ku 21, aratumenyesha, aratubwira ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba, nuko agaheza akaduhishurira umugambi w'Imana wose uhwanye n'iki gihe ca nyuma, akaduhishurira n'ibanga ryo kuza kwiwe, ibanga ry'ikimatanije c'indwi, ibanga ryo kuza kwa malayika w'isezerano, ibanga ryo kuza kwa Kristo aje agaragariye muri mpwemu yera, agaragariye mu mubiri w'umuntu muri malayika wiwe ntumwa. Iryo niryo banga ry'ikimatanije c'indwi.
kandi iryo niryo banga rikomeye cyane mu mabanga yose yo mu ijuru hamwe no ku isi. Iryo niryo banga riri mu kimatanije c'indwi, arico igihe cahishurwa cugururwa mu ijuru mu vyahishurwa 8 igice ca mbere, mu vyahishurwa igice c'8 umurongo wa mbere, ryatumye haba agacerere mu ijuru nk'igihimba c'isaha, kuko nta n'umwe mu ijuru yarazi iryo banga. No kuvuga ngo nta n'umwe yarazi ingene malayika w'isezerano, malayika w'uhoraho azoza, ingene Yesu Kristo azoza, ijambo rije ku munsi wa nyuma nk'ugendera ku farasi y'igitare ryo mu vyahishuro Yohana igice ca 19. Niko kuza kwa jambo, ukuza kw'ijambo ryambaye umubiri mu muntu. Ndetse hamwe n'ivyo yavuze Revera William Branham integuza iyo kuza kugendera ku farasi y'igitare yo mu vyahishuro 19, hamwe n'ivyo yavuze byose, ntabwo yahishuye iri banga ku mugaragaro, kuko kugira ngo iri banga rihishurwe ku mugaragaro hategerezwa guhishurwa ugushitswa kw'iki kimatanije c'indwi, kandi iryo banga, ico kimatanije c'indwi cari guhishurirwa ishengero rya Yesu Kristo muri iki gihe ca nyuma, rigahishurwa na mpwemu yera biciye muri malayika we ntumwa, ari nawe Kristo, malayika w'isezerano, mpwemu yera yari kuza agaragariyemwo, akagaragarira mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma, kandi uwo yari kuba ari ijambo ryambaye umubiri mu muntu wo ku munsi wa nyuma muri malayika w'umwami Yesu Kristo. Kandi iryo banga rishobora gutangazwa kuvugwa na Kristo gusa biciye mu gikoresho ico yigaragarizamwo mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma. Nta wundi muntu yoshobora gutahura rino banga. Iri banga biciye mu mubiri w'umuntu Kristo azoba afise muri iki gihe ca nyuma, ariko hanyuma ab'Imana mu kumva ijwi rya Kristo, ijwi ry'Imana, ijwi rya malayika w'isezerano, ijwi rya malayika w'uhoraho biciye muri malayika w'umwami Yesu Kristo, bazotahura rino banga. Bazoheza rero batahure ibanga ryo kuza kwa jambo, ukuza kw'ijambo ryambaye umubiri mu muntu wo muri iki gihe ca nyuma. Ariko uwo muntu ntabwo ari umwami Yesu Kristo, we gusa ni malayika w'umwami Yesu Kristo. Nico gituma igihe Yohana yashaka kumusenga, yaramubwiye atoyasigaho, yaramubujije. Kubera iki? Kuko we si umwami Yesu Kristo, we gusa ni umubiri w'inyama, igikoresho ico Kristo muri mpwemu yera yigaragarizamwo ku munsi wa nyuma, mu gihe cibuye rigumye imfuruka, hamwe no mu gihe mu kiringo c'ubwami, kugira ngo abwire, amenyeshe ishengero ryiwe bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba, no kugira ngo ashitse ano masezerano yose yasezeraniye ishengero ryiwe muri iki gihe ca nyuma. Nico gituma tubona, nico gituma tuzosanga malayika w'umwami Yesu Kristo buri gihe ari mu bikorwa vy'umwami Yesu Kristo, ibikorwa bigenewe gukorwa muri iki gihe ca nyuma, kandi tuzama tumusanga ariko arakora muri ivyo bikorwa. No kuvuga akora mu gushitswa, akora no kugira ngo hashitswe amasezerano ayo Kristo yasezeraniye ishengero ryiwe muri iki gihe ca nyuma, hamwe n'amasezerano Imana yasezeraniye ubwoko bw'Abaheburayo. Muri ivyo bikorwa niho tuzama dusanga
buri gihe malayika w'umwami Yesu Kristo, kuko Kristo biciye muri malayika wiwe ntumwa azoba ariko arashitsa ayo masezerano. Ariko ugukora igikorwa ni Kristo. Malayika wa Yesu Kristo ni igikoresho cha Yesu Kristo gusa, kandi azohindurwa muri iki gihe cya nyuma. Kandi abazoba bariko bumva ijwi rya Kristo biciye muri malayika wiwe ntumwa, nabo nyene bazogirwa abana b'Imana, bazohindurwa muri iki gihe cya nyuma. Kandi mu yandi majambo, ishengero ry'umwami Yesu Kristo ku munsi wa nyuma mu gihe cy'ibireko bezefuruka rironka izina ry'uwo bubakanye, izina ry'umukwe, rironka izina rihoraho ry'umwami Yesu Kristo. Kandi ku munsi wa nyuma ishengero ry'umwami Yesu Kristo riragirwa umwana w'Imana, rirahindurwa kugira ngo riganzanye na Kristo mu myaka 1000 hamwe no mu bihe bidashira. Turabonye rero rino banga, irabanga rijanye no kugirwa abana b'Imana no guhindurwa kw'abana b'Imana bose ku munsi wa nyuma mu bukozi bwa Kristo, malayika w'isezerano, malayika w'uhoraho, mpwemu yera, biciye muri malayika wiwe ntumwa, ari we azohindura muri iki gihe cya nyuma, ndetse n'abatorejwe n'Imana bose bo muri iki gihe cya nyuma, ndetse kandi n'abatorejwe n'Imana bo mu bihe byaheze, abavuye mu mubiri ndetse nabo mu gihe cyacu nabo nyene bavuye mu mubiri. Rero turashobora kumva ko iki ari gihe ngira akamaro cyane mu mugambi w'Imana. Nihuzura igitigiri c'abatorejwe n'Imana mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gihe c'ibireko bezefuruka, nuko rero Kristo azorangiza igikorwa ciwe cyo kutuvuganira mu ijuru, afata igitabo c'ubucunguzi akizingurure, hanyuma yisubize abantu bose yacunguje amaraso yiwe y'igiciro, kandi azozura abapfuye bizera Kristo, azoduhindura natwe abakiri bazima. Rero dushobora kubona ibintu byose bizoba biriko biraba muri iki gihe cya nyuma. Niyo hamara kwinjira uwa nyuma mu batonejwe n'Imana, igikorwa c'imbere yo kuragwa mu mwuzuro, imbere yo guhindurwa, igikorwa ca malayika wa Yesu Kristo gitegerezwa kurangira igihe hazokwinjira uwa nyuma. Igikorwa ciwe kizoba kirangiye ari mu mubiri w'inyama, ariko hanyuma azobandanya igikorwa ciwe ari mu mubiri uhoraho uhawe ubwiza. Igikorwa ciwe kizobandanya, ndetse n'igikorwa c'abatorejwe n'Imana bose naco nyene kizorangira bari mu mibiri y'inyama, ariko kizobandanya bari mu mibiri ihawe ubwiza, ihoraho, idapfa kandi itabora. Nuko rero turashobora kubona umugisha uri kuri umwe wese muri mwebwe no kuri jewe nanje muri iki gihe cya nyuma. Nico gituma ari imvyigira akamaro cyane kuba turiko twumva iki, so kumva amajwi menshi. Hariho amajwi menshi aha ku muhumbe w'isi, kandi mu banyamadini harimwo amajwi menshi. Hariho amajwi menshi avuga ko afise ukuri, hariho amajwi menshi avuga ko ari
abavugizi avuga ko avugira imana, avugira ijambo ry'imana, avuga ijambo ry'imana. Ariko ku munsi wa nyuma Yesu Kristo yaravuze mu vyeshuro Yohana igice ca 22 umurongo wa 16 ati jewe Yesu ntumye umumarayika wanje gushingira intahe mwebwe ivyo kubw'amashengero. Uwo niwe muvugizi wa Yesu Kristo ku munsi wa nyuma. Uwo niwe muvugizi avuga ijambo rya Yesu Kristo kugira ngo amenyekanisha, avuge bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba muri iki gihe ca nyuma. We azoza ashinga intahe y'ibi bintu byose kuko niwe muvugizi wa Yesu Kristo muri iki gihe ca nyuma, mu gihe cibuye rigumye mfuruka hamwe n'ikiringo c'ubwami, nk'uko buri mumarayika ntumwa wa buri gihe nawe yabaye umuvugizi wa Yesu Kristo muri buri gihe. Kristo yacize ijambo ryiwe muri buri umwe muri aba bamarayika ndwe ntumwa. Ku munsi wa nyuma naho ashira ijambo ryiwe mu kanwa ka marayika wiwe ntumwa kugira ngo ashingire intahe ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Kandi abazoba bariko bumva ijwi rya Kristo biciye mu ntumwa yiwe bazoguma bumvira ijwi rya Kristo, bakorera Kristo kandi bakora no mu gihugu ciwe co kuri uno munsi wa nyuma. Kandi nubwo isi yo tigita, imisozi igashingurwa igaterwa mu idamba ry'ibiyaga, abatoranijwe ntibazotinya, kuko uhoraho ari we Yesu Kristo marayika w'isezerano azobana natwe. Ntaco bitwaye ivyoba byose muri iki gihe ca nyuma, haza imituragaro, ibihuhusi, haza za nyamugigima zo mu mazi canke intambara, uwatoranijwe we azovuga ati jewe sinzotinya kuko uhoraho ari kumwe nanje. Ubuzima bwo ngaha ku isi ni ubuzima bw'igihe gito, kandi umubiri wacu w'inyama, inzu yacu yo ku isi isambuwe, umubiri wacu w'inyama upfuye, turafise inyubako itubatswe n'amaboko. Inyubako yubatswe yaremwe na Kristo, ari umubiri wa teofaniya wo mu buringanire bwa 6. Umubiri wacu w'inyama upfuye tuja kuba muri paradizo, turafise ikibanza co kujamwo, kandi tuzogaruka ku isi igihe Kristo azozura abapfuye bamwizeye mu bihe vyaheze hamwe n'abo mu gihe cacu bavuye mu mubiri. Ariko nitwaguma turi bazima kugeza abapfuye bizera Kristo bazutse, natwe tuzoca duhindurwa. None mwamuzi ikintu kimwe? Mwamuzi yuko igihe Kristo yazuka, igihe Kristo yapfa akazuka, mwamuzi ko habaye nyamugigima ikomeye cyane, kandi n'igihe yazuka ko yazukanye n'abera bo mu isezerano rya kera. Nk'uko byabaye hariya, niko bizoba muri iki gihe ca nyuma. Nico gituma tudatinya za nyamugigima canke nyamugigima zo mu mazi canke ibihuhuzi canke intambara, kuko tuzi ko muri iki gihe ca nyuma turazi ko hazoza intambuko aho isi izoba mu mibabaro yo kuramukwa kugeza ubwo hazoba nyamugigima. Ziriko ziraba mu bibanza bitandukanye, rimwe na rimwe iyo habaye nyamugigima hapfa umuntu umwe canke ntihagire n'umuntu n'umwe apfa, canke hagapfa 100 canke 1000 canke 500 canke 1010 ndetse n'ibihumbi 20 canke hagapfa abantu benshi. Ariko nuko isi iri mu mibabaro yo kuramukwa, kandi iri mu mibabaro yo kuramukwa
igira ivyare isi shasha yo mu nganje y'imyaka 1000. Kandi mu kuzoka ko bapfuye bizera Kristo mwamuze ikintu kimwe, hazoba nyamugigima ikomeye cyane. Integuza kuza kwa kabiri kwa Kristo yaravuze ku rupapuro rw'amajana 373 mu gitabo cimatanijwe ati turazi ko dusigaranye igihe gito, kandi umugeni arashobora kuduzwa umwanya uwo ari wo wose. Umwanya uwo ari wo wose birashoboka ko umwagazi w'intama ava ku ntebe y'ubwami y'Imana ahari ikimazi, hanyuma hazoca haba iherezo niyava ku ntebe yo kutuvuganira. Arivyo bizoba igihe hazoshitswa n'igihe hazokwinjira kugeza ku wanyuma mu batonejwe n'Imana, abo amazina yabo yanditswe mu ijuru mu gitabo c'ubugingo c'umwagazi w'intama. Hanyuma hazoba iherezo. Aho kandi mwitegereze, hazoba n'iherezo ry'ikimatanije c'indwi. Nta vyizigiro bizoba bigihari ku isi aho izoba irangiye. Muri ico gihe isi izotangura kwinjira mu bihe bitoroshe, arizo zizoba ari za nyamugigima hamwe n'ukunyiganyiga gukomeye cyane nk'uko vyabaye ku munsi w'umuzuko w'umwami wacu. Ivyo nyene bizokwisubiramwo ubu igihe abera bazogaragara. Mwami, turazi ko bishobora kuba umwanya uwo ari wo wose. Turarindiriye ko hashika uwo munsi uhambaye ukomeye cyane w'umunezero. Data, abana bawe bashire mu kiganza cawe ubu nyene. Egeranya intama zawe uzishire mu gikiriza cawe kandi uzigaburire. Uzigaburire ijambo kugira ngo zikomere, kugira zigukorere. Rero Kristo niyo yava ku ntebe yo kutuvuganira mu ijuru akisubiza ivyiwe byose kugira ngo habe umuzuko w'abapfuye bizera Kristo, hazoba nyamugigima ikomeye cyane. None hazoba ryahe? Hazoba ryari? N'igihe Kristo azorangiza guhamagara no kwegeranya abatonejwe biwe bose, hanyuma akarangiza n'igikorwa ciwe co kutuvuganira mu ijuru. Rero murumvise ko nubwo hazoba ari igihe co kuza kw'iyo nyamugigima ikomeye cyane, hazoba ari igihe c'umunezero kubera bavuye mu mubiri na twebwe abakiri bazima, kuko nitwababona tuzoca duhindurwa. Ariko hazoba ari igihe co kudidanirwa gukomeye cyane ku isi. Hazoba ari igihe c'amadidana akomeye cyane no ku nkumi z'ibijuju. Hazoba ari igihe co kuzazanirwa ku bihugu byose, kandi hazoba ari n'igihe kibabaje cyane ku bihugu byinshi. Ibihugu igihe hazoba inyamugigima, ibihugu bimwe byo muri ivyo bizohomba igice c'ubutaka bwavyo, ndetse ibihugu bimwe bizoshobora no gukurwaho bizimangane. Ariko ku batonejwe n'Imana nta mpamvu ihari yotuma batinya ngo bagire ubwoba, kuko iyo nyamugigima izoba ari nyamugigima y'umuzuko w'abapfuye bizera Kristo. Natwe azoba ari nyamugigima yo kugira ngo duhindurwe ku munsi wa nyuma. Rero imbere y'uko haba iyo nyamugigima harashobora kuba izindi nyamugigima mu bibanza bitandukanye.
kandi nyamugigima iyo ari yo yose atari iyi, turasaba yuko Kristo agirira imbabazi Puerto Rico hamwe n'ababa muri Puerto Rico. Ntiyemere ko Puerto Rico ibangamirwa na nyamugigima izoba imbere y'iyo nyamugigima. Rero twebwe nta bwoba dufise, ariko turazi neza yuko umunsi umwe iyo nyamugigima izoba. Iyo nyamugigima yavugishijwe, yahanuwe hano, ariko ntituzi umunsi izoberako, ntituzi ukwezi, ntituzi umwaka, nubwo tuzi ko izoba mu kimpumbi c'indwi, aricyo cyamaze gutangura, kandi izoba mu myaka ya mbere 125 yo mu kimpumbi c'indwi. Kandi turasaba Imana biturinde buri gihe, turinde akaga kose ko mu buryo bw'impwemu bwa mbere na mbere, hamwe n'akaga kose gasanzwe, kuko turipfuza buri gihe kwama turiko turakora mu gikorwa ca Kristo imisi yose y'ubuzima bwacu, tudafise ubwoba, tudatinye ibintu bigiye kuza ku isi. Isi rero izogira ubwoba, izotinya ibintu bigiye kubaho, kuko uko niko byavugishijwe, byahanuwe n'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo muri Luka mutagatifu igice ca 21 umurongo wa 25 kabandanya havuga ngo, kandi hazoba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri, kandi no mu isi hazoba imibabaro mu mahanga, bazotegekanishwa no kubomborana kw'ikiyaga n'imipfunda, kandi abantu bazogwishwa igihumura n'ubwoba no kwitega ibigira bibe mu isi, kuko ivy'inkomezi vyo mw'ijuru bizonyeganyizwa. Niho bazobona umwana w'umuntu aje mu gicu, ari n'ububasha n'ubwiza bwinshi. Ariko ivyo nivyatangura kubaho, muze muraramika imitwe yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzoba kugira gushike. Ndetse n'igihe yatubwira kuri ibi bintu, yatubwiye ivyo nyene mutagatifu Pawulo ku bijanye n'ibi bizoba mu Baheburayo igice ca 12, aho yatubwiye umurongo wa 25 kabandanya, mwirinde ntimwanke kumva iyo iriko iravuga, babandi ko batakize hamwe banka kumva uwababuriye mu isi, tweho tuzorushiriza cane kudakira, namba dutera ibitugu iyo ituburira iri mw'ijuru. Ijwi ryayo ryanyeganyije isi ico gihe, ariko noneho irasezeranye iti hasigaye rimwe ngatigitisha, sisi gusa ariko n'ijuru naryo. Iryo jambo ngo hasigaye rimwe ryerekana ugukugwaho kw'ibinyiganyiga byose, kuko ari vyaremwe kugira ngo ibidashobora kunyeganyizwa bigumeho. Nico gituma kuko twakira ubwami budashobora kunyeganyizwa, dukwiye gukenguruka kugira ngo tubone ingene dukorera Imana tuyihimbaye, tuyubaha, tuyitinya, kuko Imana yacu ari umuriro utongora. Uku kunyiganyiga kuje ku isi, ino nyamugigima ije ku isi, uku kunyiganyiga ni nko kwa kundi nyene Revera William Branham yabona muri rimwe mu mayerekwa ndwi, kandi ni naryo yerekwa
rihwanye n'ikintu c'indwi yabonye muri iryo yerekwa ry'ivyo bintu ndwi bihambaye ivyo bintu ndwi bihambaye bizoba kuri ino si. Yaravuze ku rupapuro rw'amajana 331 mu gitabo c'ibihindwe vy'ishengero mw'igereko ry'indwi ari naryo rya nyuma, yavuze ngo numvise uguturika gukomeye cane mpindukiye kuraba, kimwe nabonye rwari urwamo, ibihomoka hamwe n'umwotsi ku butaka bwa Amerika ya ruguru. Hepfo gato haravuga ngo none niki gisigaye? Nta na kimwe uretse Abaheburayo 12:26 niho nabasomeye. Haravuga ngo ijwi ryayo ryanyeganyije isi ico gihe, ariko noneho irasezeranye iti hasigaye rimwe ngatigitisha si isi gusa ariko n'ijuru naryo. Iyindi ncuro Imana izonyeganyiza isi, kandi iyo ncuro ibintu byose bishobora kunyiganyiga bizokugwaho. Nuko rero azoyigira nshasha. Mu kwa gatatu 1964 ya nyamugigima yo muri Alaska kuwa gatanu mweranda yanyeganyije isi yose, ariko ntiyayikura mu kibanza cayo. Imana yariko iragabisha muri nyamugigima yo ku isi yose ivyigiye gukora vuba cane mu rwego rw'ikirenga. Yo izocira urubanza iyi si yavumwe n'icaha hamwe na za nyamugigima. Mushiki wacu na mwene data, hari ikibanza kimwe rudende gishobora kwihanganira uku kubomborana, uku kunyiganyiga, kandi ico kibanza ni mu mukuku, mu ruhongore rw'umwami Yesu. Kandi turi mu mukuku wiwe, mu ruhongore rwiwe, mu gihe cacu, mu gihe twagenewe kubamwo, igihe cy'ibireko bizofuruka mu banga wa Kristo, ntabwo tugomba kugira ubwoba na bukeya. Rero imitima yacu hamwe n'ivyiyumviro vyacu ndetse uko turi kose tugume dukorera Kristo, tumukorere imisi yose y'ubuzima bwacu. Kandi hagize nyamugigima iba mu mwanya runaka, ntutinye. Nimba ariyo y'umuzuko, umenye ko ngaho hagiye kuba uguhindurwa k'umubiri wawe. Nimba ariyo umuzuko wapfuye, nuko rero ucurindira ko bakugendera abagiye kuzuka, kugira ngo nawe ushobore guhindurwa. Kandi namba atari nyamugigima y'umuzuko naho, nuko rero ni imwe yo mu mibabaro yo kuramukwa y'imbere y'iyo nyamugigima ikomeye cane. Rero ubugingo bwacu buri gihe tubugumize muri Kristo, tumuzirikane, ivyiyumviro vyacu tugume tumwiyumvira ko ubuzima bwacu nabwo tubutandukanye n'ikibi n'icaha hamwe n'ibintu byose bidahimbara Imana. Kandi buri gihe tugume twumva ijwi ryiwe, twumvire ijwi ryiwe mu gihe cacu hamwe no mu kiringo cacu. Bityo nubwo isi yo tigita, nubwo hoba za nyamugigima, imisozi nayo igashingurwa, igatererwa ibwina mu kiyaga, nta kibi na kimwe nzotinya, kuko Uhoraho ari kumwe nanje. Ivyo biri mu vyanditswe. Kandi mwibuke, si ukubisoma gusa no kubisubiramwo mu gihe udashobora gutahura icivyo bisobanura kuri twebwe, ariko ni ukubigira bigacika umubiri mu bugingo bwacu, tukamenya yuko turiko tuba mu gihe c'imibabaro y'ukuramukwa, aho
mu kibanza cyose cyo ku mubumbe w'isi hashobora kuba nyamugigima, hakaba nyamugigima yo mu mazi canke nyamugigima canke intambara, kuko ivyo ni ibintu bizoba biriko biraba ku munsi wa nyuma nk'imibabaro yo kuramukwa, kugira ngo isi ivyare iyindi si nshasha yo mu nganje y'ubwiza y'imyaka 1000. Hariho inkuru ziriko ziravugwa ko hashobora kuba nyamugigima muri ino minsi, ariko mu isi yose no mu bihugu byose ivyo bintu birashoboka kuba imisi yose izo nyamugigima. Nuko rero imisi yose birashoboka ko haba nyamugigima mu gihugu icarico cose, kandi namba Kristo yaravuze ko umubumbe w'isi uzomeze nk'uko, abantu nabo bakaba bafise ubwoba bw'ibintu bigiye kuza. Abatoranijwe ntibashobora kugira ubwoba, ntibashobora kubaho batinya, ariko bakwiye kuba batekanye bakorera Kristo, bagakora mu gihugu aciwe imisi yose y'ubuzima bwabo. Mwitegereze, nihaba nyamugigima ikomeye cyane, izobe y'umugisha kubera basinziriye hamwe n'umugisha wacu, kuko tuzoca duhindurwa. Nuko rero ntaco tuma dutinya, ariko yamara umunsi ku wundi ni ukuguma tugumbiriye umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo, kubera ko hariho ibihuha vy'uko hashobora kuba nyamugigima muri ino minsi. Mbega ni muri ino ndwi igiye kuza niho bavuze ivyo? Jewe ndabivuge nti sinzi ko ari vyo canke ko ari vyo, canke novuga nti birashoboka kuba canke ntibibe, kuko imisi yose Puerto Rico hamwe n'amahanga yose aba yiteguriye inyamugigima, kandi imisi yose canke hafi imisi yose canke imisi yose hariho ukunyiganyiga kw'isi mu bihugu byose, kuko isi irashavuye cane, iriko irahinda agashitsi, iriko iranyiganyiga nk'umugore agiye kwibaruka. Ariwe mw'iyo minsi afise imibabaro yo kuramukwa mu ntambuko ya nyuma, abahagaritse umutima cane, kandi abafise ubwoba bariko arahinda agashitsi, kandi abafise imibabaro yo kuramukwa. Uko niko no mu mubumbe w'isi nawo umeze. Natwe rero dufise ubwoba duhinda agashitsi, dukorere Kristo mu rukundo rw'Imana, dufise ukubaha Imana, dufise ugutinya Imana, ukubaha Imana, twumva ijwi ryiwe, ijambo ryiwe rigenewe iki gihe ca nyuma, tuzi yuko ubuvugishwa bwose bugenewe iki gihe ca nyuma, tuzi neza ko butegerezwa gushitswa. Yesu imigisha ya Kristo mareka w'isezerano yoba kuri mwebwe mwese no kuri jewe nanje, kandi ase vuba uho kuzura igitigiri c'abatoranijwe n'Imana, nuko abapfuye bizera Kristo nabo bazuke, natwe bakiri bazima duhindurwe mu izina rihoraho ry'Umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen. Rero mwitegereze, ni bangahe bashaka yuko abapfuye bizera Kristo bazuka, natwe bakiri bazima tugahindurwa? Twese turabishaka. Nuko rero ico gituma Revera William Branham yavuze ko hazoba nyamugigima. Nuko rero ntitugomba gutinya za nyamugigima canke za nyamugigima zo mu mazi, ariko yamara
dukwiye kwirinda uko dushoboye kose. Namba tuzi yuko hagiye kuba inyamugigima yo mu mazi, nuko rero tukagerageza kutaba mu biyaya iruhande y'amazi, kuko habaye inyamugigima ibaye mu gihe umuntu asinziriye, nta buryo na bumwe yoshobora kuyirinda. Umuntu ategerezwa kwirinda uko ashoboye kose, ariko namba adahangayikishijwe nuko nyamugigima yomujana, kuko azi yuko yoba agiye muri paradizo kandi ko azogaruka ari mu mubiri mushasha, nuko rero naho nyene nta kibazo na kimwe gihari mu gihe yokwibera ku nkengera y'ikiyaga. Ayo n'amahitamwo y'umuntu, ariko namba ashaka kwirinda kugira ibibazo nk'ivyo we n'umuryango wiwe, no gukurikira no kubandanya akora mu gikorwa ca Kristo, nuko rero akore ibyazi byose ko yoshobora gukora kugira ngo yirinde ibibazo mwene ivyo. Ni vyiza ese Imana yoturinda, ese Imana yodufasha, kandi buri gihe irinde izinga ry'umwagazi w'intama, izinga iryo mu nkinzo, mu kirangantego Imana yahashushanije ibimatanije ndwi vyo mu gitabo c'ivyahishuriwe Yohana. Kandi mwitegereze inkinzo, ibiragantego. Bibiliya ivuga yuko inkinzo, ibiragantego ari vyande, ari ivy'uhoraho. Ibiragantego, inkinzo n'iz'ibihugu, inkinzo z'ibihugu, mwitegereze, n'iz'Imana, kandi zishushanirijwemwo mu nkinzo, hashushanirijwemwo ibintu Imana izokora muri ivyo bihugu. Rero mwitegereze ingene mwizinga ry'umwagazi w'intama, ijwi ry'imituragaro ndwi ritumenyesha ibanga ry'ikimatanije c'indwi, ijwi ry'imituragaro ndwi ritumenyesha bino bintu byose bihwanye bigenewe kino gihe ca nyuma. Kandi umwagazi w'intama, mwitegereze, uri hejuru y'igitabo c'ibimatanije ndwi, kandi ivyo byose bishushanya igikorwa ca Yesu Kristo, umwagazi w'intama w'Imana, igikorwa azoba ariko arakora agikorera mu izinga rya Puerto Rico ku bw'inyungu ya Amerika Latine na Karayibe yose, hamwe n'ibindi bihugu vyakira bironka imigisha Kristo aduha hano mu izinga ry'umwagazi w'intama, izinga ry'umwagazi w'intama utunganye, izinga ry'umugororotsi. Ese Imana yobana namwe mwese, kandi ese Imana yokwitegereza izinga rya Puerto Rico hamwe n'abari bamwo, kandi nk'uko yavuze ko iyo i Sodomu hari kuba abagororotsi 50, ko itari kurandura Sodomu, canke iyo haza kuba 45, 40, 30, 20, canke abagororotsi 10, ko itari kurandura guhonya Sodomu. Ese yo kwitegereza izinga rya Puerto Rico ikabona ko ngaha hari abagororotsi barenga 10 bejejwe, kuko bogejwe n'amaraso y'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo, kandi iturinde akaga kose. Nubwo bavuga ko hari akaga kw'izinga rya Puerto Rico, iturinde idukize akaga kose, kandi iturinde ikibi.
iturinde umubi. Ariko nihagera igihe c'umuzuko, nuko rero iyo nyamugigima ntidushobora kuyirinda, kuko mw'iyo nyamugigima niyo izotuma abapfuye bizera Kristo bazuka. Nuko rero tureke ikiganza ca Kristo muri ibi bintu byose, ariko turasaba imbabazi, tuzisabira izinga rya Puerto Rico hamwe n'abari bamwo. Turakunda n'umutima wacu wose izinga ryacu hamwe n'ababaye muri iri zinga, kandi turipfuza ko Imana iramvura ikiganza cayo c'imbabazi hejuru ya Puerto Rico yose hamwe n'abayibamwo. Bibiliya twamaze kumva ko itubwira kuri ibi bintu byose bigiye kubaho, ariko ku bijanye n'igihe ni ukuvuga ngo umunsi, isaha, iyinga, umwaka, ukwezi, umwaka, ntabwo vyashizwemwo, ntabwo tubibona. Nuko rero ivyo tubigarukirize hano, tubiceceke, kandi ico dukora ni ukwirinda. Icyo dukora ni ukwirinda uko dushoboye kose, tugasaba ko Imana idufasha, tugasaba ko Kristo adufasha kandi aturinde akaga kose, ariko tudatinye ibintu bishobora kuba, tuzi neza ko twashinganishije ubuzima bwacu ibihe bidashira. Twizere Kristo umukiza wacu, twoze ibyaha byacu mu maraso ya Kristo, kandi turonke mpwemu yera, bityo turonke kuvuka bwa kabiri, twakire bityo umubiri wa Teofaniya wo mu buringanire bwa gatandatu. Hanyuma ku munsi wa nyuma tuzoronka umubiri uhawe ubwiza uhoraho udapfa. Nuko rero turafise umutekano w'ubugingo budashira. Nuko rero nta kibazo na kimwe gihari. Mu gihe umubiri wacu w'inyama upfuye, nta kibazo na kimwe gihari, kandi nitwabananya tubaho ngaha muri uno mubiri kugeza duhinduwe, naho nyene nta kibazo gihari. We azodufasha mu buzima bwacu bwo ku isi igihe cose. Ni vyiza, twebwe ntabwo twinuba umuntu n'umwe ku vyo yovuga canke yokora. Abantu benshi baba bashaka gufasha abandi, kandi iyo biyumviriye canke bakagira inzozi canke bakagira iyerekwa, bakabona akaga kaje kuba mu kibanza runaka, baragerageza gufasha abandi bantu. Rimwe na rimwe babikora neza, ahandi naho ntibamenye kubikora neza. Ariko icifuzo co ni ciza hafi buri gihe, nubwo uburyo bwo kubikora butaba uburyo bwiza. Kandi rimwe na rimwe hari n'igihe bishira no mu mwanya w'ubukozi atari uwabo, nuko bakagira ibibazo. Kandi mu gihe hadashikijwe, hatabaye ivyo baba bavuze, nuko rero baca bagira ibibazo bikomeye. Nuko ivyo n'ibibazo, ibibazo ku mugwi barongoye, bikaba kandi n'ibibazo aho baba bari ahariho hose. Nuko rero ibintu byose ni ukubikora neza twisunze umugambi w'Imana kugira ngo bibe ivy'umugisha. Ese imigisha ya Kristo marayika w'isezerano yoba kuri mwebwe mwese no kuri jewe nanje. Ese Imana yobandanya kubahezagira mwese. Ese Imana yobarinda kandi bafashe
mu bihe byose iminsi yose y'ubuzima bwanyu. Ndongera nsigane hamwe natwe inshuti yacu mwene data Felix Karo kugira ngo abandanye, kandi murakoze cyane kubwo kudufasha kubaza kwishura ubwa mbere bishure ideni rya kijya kibanza gishasha. Twese tubikorane umutima wose, tubikorane umutima mwiza, kandi turashaka gukora byinshi buri munsi. Dukorere Kristo adukunda kandi yatwihaye twebwe twese. Ni byiza, Imana ibahezagire barinde hamwe natwe bundi busha inshuti yacu mwene data Felix Karo.